Plattdeutsche Wörter im Hotel bei der Ankunft. Rezeptschoon, Rezeption. Bagage, Gepäck. Kuffer, Koffer. Reistasch, Reisetasche. Slödel, Schlüssel. Slödelkoort, Schlüsselkarte. Enkeltstuuv, Einzelzimmer. Dubbelstuuv, Doppelzimmer. Parkgarage, Parkgarage. Övernachten, übernachten. Kinnerfründlich, kinderfreundlich. Barriärfree, barrierefrei. Auf dem Zimmer: Stuuv, Zimmer. Badezimmer, Baadstuuv. Bett, Bett. Doppelbett, Dubbelbett. Stuhl, Stohl. Federbett, Federbett oder Federdeck. Bettlaken, Bettlaken. Kopfkissen, Koppkissen. Spiegel, Spegel. Lampe, Lamp. Telefon, Telefon. Tisch, Disch. Handtuch, Handdook. Dusche, Bruus. Waschbecken, Waschbecken. Minibar, Minibor. Frühstück, Fröhstück. Frühstücksraum, Fröhstücksruum. Frühstücksbuffet, Fröhstücksbuffet. Kaffeekanne, Kaffeekann. Teekanne, Teekann oder Teepott. Rechnung, Reken.